päevast. Tere päevast. Me oleme siin jõääris jälle. Teine päev. Teine päev. Ja mina tegelikult tulin juba hommikul peale. Karel nüüd ühines. Praegu on kell 10:04. Et on juba täna 4 mõõdukala vett saadud. Väiksid pole saanud. Võtnud on, aga... Aga nüüd vaatame sama lõigu peale, kus me eile käisime. Eile jõudsime hiljadi ja Karel sai ühe suure kala. Ja sai väikse. Täna läheb paremini. No vaatame. No nii. Mis toimub? Jaa, nüüd läks see võtta tagasi. Mikul on nüüd siis tänase päeva 5. kala käes. Mina hakkan ka kohe püüdma. Katsun kähku 5 kala saada, et asi jälle võrdsustada. Nii, Mikul teine. Järjest. Ai! Ei, see läks ära! Ei lähe arvesse. Aga see oli juba suurem. See oli võibolla isegi 20 sent. Ei tea, kas see päris 20 oli, aga 15 võis ta küll olla. Siin oli 10. Nii. Kala ei kusagil. Kuues või? Väga lähtsa valib kala. Mõtlesin juba siit kohast edasi minna. Täna mitmes kala on? Kuues vist. Õhunukid. Otsas, võttis. Õnne. Joo. Elu jopoine. Elu jopoine. Ma aga silma nurgast nägin, et tuli. See on mingi normaalne kala või? Sama on seile. Ha? Sama on seile. Sõlt ma kõndisin juba mujale täiesti. Väga hea. Väga hea. Ja et otse. Rahulikult võttis ka, häält ei teinud. Näed, hea uju. Võt, selliselt täiesti juhuslikult tuli siuka ilus alamõõduline forell otsa. Siis nüüd on skoor avatud. Seis on 6-1 Miku kasuks. Tal on muidugi mitu tundi ja edumaad ka, aga no pole hullu. Nüüd ta on juba valmis järgmist välja võtma. Thank you.
Oba! Päris hea salto pani. Ära! Sama suur kui eelmine umbes. Panid tagasi, jah? Mõnis! See see plaan oligi, läks kiiremini. Kiiremini kui vaja, aga... No. Õesõnaga... Seis on 6-2. 6-2, jah. Come back to lähedal. Kala, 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 kala. Jah. Sama suur kui eelmised. Klaotsas? Klaotsas. See tagapool käis üks kalapinnas. Aga... Selleni ma ei jõudnudki, ma tegin siia samasse ette viske ja tuli järjekordne forell mulle täna kolmas. Ja, aga ala mõõduline jälle. Täna on sinu päev, Mikk. Täna on minu päev, jah. See kala, mis ma just kätte sain, vabastas ennast ise, et hüppis käest minema. Aga näe, siin on, siin sama augu peal on nüüd kaks kala vähemalt, kes käivad pinnas. Et siia ma nii täna me oleme väga vähe näinud kalu, kes käivad pinnas, et siin on nagu nüüd paar tükki, kes toituvad. Et Mikk nüüd üritab need kätte saada, kas just mõlemad, aga ühe kindlasti. Mikul on mingi ulme ja stimulaator täna otsas, mis ükski kala ei suuda sellele vastu panna. Nii, seis on endiselt 3-6. Mik juhib ja... Liigume järgmisesse kohta. Tulime võsast välja, nägime, et kala ujub siin nina ees. Teise viske ka. Väike pärdik käes. Kui paha. Lase tagasi. Tuli tähe. Seitse. Boom. Siiti kala on siitse kogus, mis põlvab lõpetuseks küll. Päeva lõpuks.
putuka välja vahetama, mul see kadus sellel see äkkel ära. Ei uju väga hästi enam. See kala võttis ka suht. Vee alt võttis ja õrralt näingus võttis. Mis kala on? Kaheksas juba? Kaheks kala. Millega püüdsid? No, see on siuke... Räbal. Põrnikas, see on Yellow Beetle, aga tal siin peaks häkkel ka veel ümber olema. Ja see on nagu tõesti räbal. Sellest ei ole põhimõttes mitte midagi alles. See on ikka jõhker kalamees, noh. No, väga jõhker kalamees. Kuulad, see on mingi suur või? Nii, nii. See on mingi hea kala. Hea hüppega võttis. Päris ägeda hüppega võttis. Hästi ründas nagu mingi... Kui ta tuli nagu eemalt järgi. Ega tähes see on mu... Mis teed neljas kala või? Äkki viies juba või? Ma ei tea, jah. Mul tänase päeva suurim siis... Väga jah. Teeme mõned kalad veel. Teeme mõned kalad veel. Kaua me püüdnud olema? Mikk on terve päeva püüdnud kala. Mikk on siis 10 tundi kala püüdnud. Selle ajaga on tal 8-9 kala või? Näite kõrre. Ei ole kukk. Mikk on 8 kala. Mul on vist mingi 5-6. Vahepeal läks lugemine sassi. Vahelduva eduga nagu võtab päris hästi. Püüame siin paari erineva putukaga, vahetame neid aegaalt ja siis jälle meelitame mõne kala välja. Nüüd ongi nii, et proovime veel paar lõiku ja siis võtame päeva kokku juba.
Vaba. Teise viskaga siis. Vaatame, et see on su kümnes kalane. Ja okei. Millal oli viimane kord, kui sa said päevas 10 kala? Ma ei mäletagi seda. Omal ajal. Praegu on... Sai särgi püütuma. Praegu on siis üks kala tunnis. Et... Ma ei tea, kas see teeb siin õnnelikuks. See teeb mind väga õnnelikuks. Ma päris väsinud juba sest kala tunnist. No, ma luban sulle üle enda aja filmide siis. See on mind ka järgulda. Palju võib. Neid tette, mis on seal. Hea kala. Isane. Korel. Aitse küll täna. Just küll, jah. Kõige nagu... Lõpetame selle ilusa momendiga ära selle. Iga kurvi peal nagu ikkagi kala võtas. Natuke nagu ei tahaks ära minna, jah. Tähega äge päev oli, et me saime vist kahe peale kokku mingi liigi 20 kala. Mikk alustas juba kella 10 aeg. Ja need kalad, mis ta sai, siis need ei ole videos. Sest ta lihtsalt nautis seda kalapüüki, ei võtnud kaamerat kaasa. Aga edasised kalad juba jäid videopilti ja siis nägite neid ise juba. Aga üllatavalt palju oli mõõduskalu. Ja enamik läks siis tagasi ujuma. Üks tuli koju kaasa. Ja kogu lugu. Mõõs. Väga, väga pikk kalapüügi päev. Taas ei jõge enam näha. Lume tagasi. Võibolla. Paar tundi võiks puhata. Igada, see kala võitis põhimõtteliselt sama hästi kui ühe päeviku ajal. Et väga aplalt sõime putukaid. Ja see sellepärast oligi väga lahe. Võt, aga kui meeldis, siis pange like ja subscribeige. Me oleme vist nii väsinud, et tegame rohkem midagi targemat öelda ei oska. Võt, okei, tšau! Tšau!